Video yathu lero tionesana mmene tingapezere zinthu zimene mfoni mwathumu zilimo ziwiri kapena zitatu komatu tingoti zilimo zopitirira kamodzi. Ndiye tiyeni tionesane kuti zinthu ngati zimene zizi tingazipeze motani kuti zisamangotithera space. Ndiye chimene mmene akuchita ndikusegula application uyu wa ShareIt. Kenako mupanga click pamene pakuonesa storage ya phone yanuyo. Ndiye kuti mupanga click. Kenako mupita apa alemba kuti duplicate files. Mupangapo click. Ndiye kuti zikatero imakuonesa ndi mapicture amene alimo kawiri. Ndi apa ndi pa ma photos, mukapita apa pamakhala ma videos. Kukakhala uku ndiye kuti imaonesa nyimbo. Ndiye mutha kuzipanga select. Ndiye mutha kuzipanga delete popanga select chimodzi chonchi. Ndiye kuti zisala zinazo. Mukatero mumapanga pa delete. Kenako mupanga okay. Zikatero ndiye kuti zimakhala zachoka. Ndiye zonse zachoka po kuti zilimono kamodzi ndesi zingabwere soko. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionenso video satete.